Aracımız 2013 model Fiat Linea 1.3 Multijet. Müşterimiz Bursa'dan geldi. Aracımız 169.000 kilometrede. Müşterimizin başlı şikayetleri trigger değişecek, klima hortumunda kaçak, trigger zinciri eski olanı arabaya konulacak demiş. Bu da müşterimizin istekleri. Aynı şeyler. İşlemlerimize başlıyoruz. Videomuza başlamadan önce YouTube'un bizleri daha fazla ön plana çıkarması ve bize önermesi için aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve yorum kısmına öneri ve eleştirilerinizi yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bize destek olabilir ve kendinizi de otomotiv sektöründe daha fazla geliştirebilirsiniz. O halde videomuz başlasın. İşlemlerimize başlamadan önce oluşabilecek hasarlı ve tehlikeli durumlara karşı aracımızı koruma altına aldık. Bunun için muhafazamız takıldı. Bilal Usta aracımızdaki işlemlere başladı. Usta kolay gelsin. Öncelikle hava filtre kazanımızı borumuza ayırıyoruz. Evet, hava filtre kazanımız çıktı. Şimdi borumuzu çıkartıyoruz hava filtre kazanımızın. Puli kasnağımız çıktı. V kayışımız da çıktı arkadaşlar. Hemen V kayışımızı da gösterelim. Diğer aracın çekimini yaptığımız için çıkış esnasını alamadık. İki araç daha çekiyoruz çünkü. Sağ tekerleğimizi çıkartıyoruz. Vizyonlarımız çıktı. Jant kapağımızı da çıkaracağız. Evet, o da çıktı. Şimdi tekerleğimiz çıkacak. Evet, sağ tekerleğimizi çıkardık. Egzoz boğazımızı egzoz manifoldundan ayıracağız. Orta egzozumuzu egzoz boğazımızdan ayırdık. Karter ve şanzıman arasındaki bağlantı ayağımız sökülüyor. Şimdi yağımızı salıyoruz. Yağımız salınmaya başladı. Aracımıza yağ bakımı yapacağız. Eski yağımızı saldık. Tapamızı teflonluyoruz kaçak olmasın diye. Bu şekilde yağ kaçağından önlüyoruz. Tekrardan karterimizin tapasını takıyoruz. Biz diğer aracımızın test sürüşündeyken Bilal ustamız karterin sabitleme cıvatalarını sökmüş. Şimdi karterimizi çıkartıyoruz. Levye yardımıyla karterimizi çıkartıyoruz. Evet, karterimiz çıktı. İçi bu şekilde. Devir daimimiz çıktı. Su boşalmaya başladı. Devir daimimizin görüntüsü. Yedek su depomuzu çıkartıyoruz. Tabii. Borumuzu ayırdık. Hoş geldin. Ve yedek su depomuz çıktı. Motor kulağımızı söküyoruz. Motor kulağımız çıktı. Yani motor kulak hoş geldin, hoş gördüm. Bağlantı ayağımızı söküyoruz. Motor kulağımız ve bağlantı ayağımız çıktı. Gergi bilyamızı çıkartıyoruz. Gergi bilyamız çıktı. Zincirimiz ve zincir kapağımız çıktı. Zincir bölgemizi temizledik. Şimdi karter bölgemizi temizliyoruz. Zincir ayağımızı takıyoruz. Yeni paletimizi de taktık. Yeni dişlimizi taktık. Şimdi de zincirimizi takıyoruz. Zincirimiz de yeni. Yeni zincirimizi taktık. Yeni zincir bombamız da takıldı. Eksentrik kasnağımızın sabitleme cıvatası sıkılıyor. Ustalarımız zıt yönde sıkma işlemini gerçekleştiriyor. Bu şekilde bir kitleme aparatı var. İkili bir aparat. Kasnağı sıkıyoruz. Biri sağ diğeri de sol yönde sıkılıyor. Eğer kasnağı bu şekilde sabitlemezsek eksentrik mili döner ve pistonlar üst noktada ise sübaplar yamulabilir. Bu şekilde kendimizi ve işimizi garantiye almış oluyoruz. Yeni trigger kapağı contamız. Contamızı takıyoruz. Parça temizliğimiz başladı. Zincir kapağımızı benzinle yıkıyoruz. Fırçalıyoruz.
Balata spreyimizi sıkıyoruz. Şimdi karterimizi temizleyeceğiz. İçini güzelce fırçalıyoruz. Dışını fırçalıyoruz. Zincir kapağımızın üst tarafını terliyoruz. Karterimize balata spreyimizi sıkıyoruz. Karterimizin üst tarafını, oturacağı bölgeyi terliyoruz. Yeni zincir kapak contamızı taktık. Zincir kapağımızı da tekrardan takıyoruz. Zincir kapağımız takıldı. Zincir kapağımızın montajı yapılıyor. Karterimizi güzelce boyadık. Kapağımızı sıkmaya devam ediyoruz. Anahtar sende. Karterimizi boyadık, sonrasında kuruttuk. Şimdi hazır bir şekilde takıyoruz. Karterimizi oturtuyoruz. Sabitleme cıvatalarını sıkıyoruz. Orta egzozumuzu birleştirmeden önce egzoz boğazımızla badalımızı sürüyoruz ki egzoz kaçağı olmasın. Orta egzozla egzoz boğazımızı birleştirdik. Sabitleme cıvatamızı sıkıyoruz. Yeni devir daimimizi takıyoruz. Yeni devir daimimiz takıldı. Cıvatalarımızı sıkıyoruz. Yeni ve eski avare bilyalarımız V kayış takılıyor. Yeni avare bilyamızı takıyoruz. V kayış avare bilyamız takıldı. Diğer avare bilyamız da değişiyor. Eskisi yenisi. Direksiyon pompa kastağımızı sıkıyoruz. Motor kulak bağlantı ayağımızı taktık. Diğer avare bilyamızı da taktık. Motor kulağımızı da taktık. Sağ tekerleğimizi taktık. V kayışımız da takıldı. Enjektör kütüğümüzün montajı yapılacak. Enjektör kütüğümüzü oturttuk. Enjektör kütüğümüz takıldı. Hava filtre kazanımızı oturttuk. Hava filtre kazanımızın hortumunu da bağladık. Kelepçelerimizi de sıktık. Diğer hortumumuzu da bağladık. Eski yağ filtremizi söktük. Aracımızın yağ bakımı olacağı için yenisiyle değiştireceğiz. Evet, yağ filtremizin hali. Yeni yağ filtremizi taktık. Şimdi montajını yapıyoruz. 530'luk motor yağımızı koyuyoruz. Aracımıza kırmızı antifrizimizi koyuyoruz. Bir yandan da marş yapacağız. Bakalım aracımızın son sesi ne durumda. Antifrizimizi koyduk. Marşımızı yaptık. Aracımızın son sesi bu şekilde. Bilal. Usta. Aracımızı çalıştırdığımızda bir akü lambası yanıyordu. Ufak böyle bir tıkırdıyordu. Ve ufaktan takır tıkır şarjörümün içinden ses geliyor. Aracımızı yarın sabahtan otoelektrikçiye vereceğiz. Şarjörümüzüne baktıracağız. Şimdilik işlemlerimiz bu kadar bugünlük. Aynen. 30 Mayıs Salı günü mesaimizin sonuna geldik arkadaşlar. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. ...31 Mayıs Çarşamba günden herkese günaydın arkadaşlar. İşletmemize geldik. Aracımızı şimdi elektrikçiye gönderiyoruz. Elektrikçiden geldikten sonra işlemlerimize devam edeceğiz. Zaten çok da bir şey kalmamıştı. Şimdi elektrikçiye gidiyor aracımız.
Arabada bir uğultu sesi var, bilye sesi var gibi aynı. Bilal Usta zaten söylemiş herhalde akşam da. Şarj dinamosundan bir ses geliyor ve aşırı ısınıyormuş dinamo. O yüzden elektrikçiye götürüyoruz. Bakalım dinamodan neler çıkacak. Araç teslim edilince sizlere göstereceğiz. Aracımızı elektrikçiye getirdik. Şimdi teslim edeceğiz. Evet, akü lambası sönük bir şekilde yanıyor değil mi ustam? Aynen. Bakın, görüyorsunuz sönük. Arada da göz kırpıyormuş. Bilal Usta öyle söylemişti. Aracımızı bıraktık, bakalım şarj dinamosundan neler çıkacak ilerleyen dakikalarda öğreneceğiz. Ustamıza hayırlı işler diliyoruz. Kolay gelsin ustam. Aracımızı teslim almaya geldik. Değişen parçalarımız kasnak, kömürler. Bu da mı onun usta? O değil. Şunla. Büyük bilyesi var mı? Nereye attı bunu? Büyük bilyesi de var mı? Büyük bilyesi de olduğunu söylüyorsunuz ama. Şöyle bilye şuna. Bunun gibi bir tane bilye. Avare bilyesi tarzında. Tamam, düşmüş herhalde biraz. Olabilir. Bu neden değişiyor ustam? Bu da ses yapıyor, boşluk yapıyor. Boşluk var. Kitlemiş yani o da. Tamam. Bunlar bu şekilde kömürler, kasnak komple değişti arkadaşlar. Şimdi aracımızı teslim alıyoruz. Linea aracımız elektrikçiden geldi. Kömür, bilye ve kasnağımız değişti. Hava filtremiz çıktı. Yeni hava filtremizi takıyoruz. Yeni hava filtremizi oturttuk. Kapağımızı da kapattık. Kapağımızın cıvatalarını da sıkıyoruz. Aracımızın yağ ve trigger kartları yazıldı. Yağımızın değiştiği kilometre 170 bindi. Bir dahaki değişeceği ise 180 bin kilometrede. Aracımızın işlemleri sona erdi. Birazdan müşterimize teslim edeceğiz. Müşterimizi bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Kesesine bereket diyelim. Bizi takip etmeye devam edin. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.